Bage pe kam kerina Moria si rumah, Syalom. Ya, terpuji gelar Tuhan. Untuk mengawali ibadah kita, ibadah PA Moria kita pada sore hari ini, terlebih dahulu kita angkatkan pujian kita bagi Tuhan. Kami undang kita untuk bangkit berdiri. Kita katakan bagi Tuhan, "Kecaplah dan lihatlah." Mari kita bertepuk tangan semuanya untuk Tuhan. Katakan, "Kecaplah." Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi-Mu, Tuhan. Segala hormat bagi-Mu, Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagi-Mu, Tuhan. Segala hormat bagi-Mu, Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Sampai kapan? Selamanya. Sampai kapan, Moria? Selamanya. Sekali lagi, sampai kapan? Selamanya. Berikan kemuliaan bagi Tuhan kita. Ya, terus angkatkan pujian kita bagi Tuhan di dalam KLP kita nomor 92. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Dengan itu, saudaraku Moria yang dikasihi Tuhan, kita tahu bahwa hidup kita adalah di tangan Tuhan. Dengan itu, mari kita minta pimpinan Tuhan di dalam kehidupan kita dan tiap langkah kita, Tuhanlah yang mengatur kita pribadi. Diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku. Di tengah gelombang, tengah gelombang dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku, ku tahu Tuhan yang pimpin, ketepati ku diantar-Nya. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa sorga yang bahagia. Hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa sorga yang bahagia. Di rumah Bapa sorga yang bahagia. Ya, terpuji nama Tuhan, kami undang kita untuk duduk kembali. Baik Moria yang di rumah, kita duduk kembali. Kita masuk ke pujian penyembahan kita. Setelah pujian penyembahan ini, kita masuk ke firman. Dengan itu, saudara Moria yang dikasihi Tuhan, kita angkatkan pujian penyembahan ini, Ajar Kami Tuhan Menghitung Hari-hari. Mari sibenaken PA Moriata keraben wari si sendah, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata si ringan bas Kinirajan Surga, keraben wari enda Bapa, reh ka kami ngataken bujur man baNdu Tuhan. I ja igejapken kami denga Tuhan lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kami. Seh paksa genduari Bapa, maka atan ka kami guna ngikuti PA Moria kami wari si sendah Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerina anakNdu, amin pe kami ndauh sirang arah ingan enda Tuhan, tapi tek kami Bapa, ersada ukur kami guna mempermuliaken gelarNdu. Bage pe Tuhan serayanNdu, si nehken kataNdu Tuhan, ipasu-pasuNdu ia Bapa. PerlengkapiNdu ia i bas segala kekurangenna pe Tuhan, tek kami Kam si nyempurnakensa. Man banta, man kerina perpulungen Moria kami i ja pe ringan Tuhan, Kam si mbuka pusuh peratenna. I bas ngikuti PA enda pe Tuhan, ia tetap tekun guna mebegiken kataNdu. Bujur Bapa, kami serahken ibadah kami enda ku bas tanNdu. I bas gelar Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Haleluya. Amin. Sibuka Pustaka Si Badiata ibuat i bas Kuan-kuanen 21 ayat 19 seh 20. Alu tema metia makeken duit. I jenda kami ogeken. Madin tading i gurun pasir asangken tading ras ndehara si perjengil ras perdegil. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialokenna. Terjeng je kata Dibata si seh man banta keraben wari si sendah, senina Moria. Kami sapa lebe kita kerina, Shalom man banta kerina. Shalom Moria si rumah. Terpuji gelar Tuhan, amin uga pe situasi ras kondisi si genduari, kita tetap memberikan hati, memberikan diri guna memuji dan mempermuliakan Tuhan. Jadi keraben enda, ogenta ibuat i bas Kuan-kuanen 21, seh 19, seh 20. Kitab enda itulis Raja Salomo. I ja sieteh makana Raja Salomo enda sekalak raja si luar biasa. Ia kalak si bayakna seh nina, lanai tole bayakna, bagelah kira-kira. Bage pe ia dem alu hikmat kepentaren. Adi enggo kalak berhikmat, enggo jelas ia bayak. Sebab kai? Ia pentar. Pentar ia makeken waktuna, pentar ia makeken duitna, pentar ia makeken kegeluhenna, seh makana kerina sampur man bana. Bage me Raja Salomo. Seh makana reh ukur Raja Salomo mereken pedah-pedah man diberu-diberu si jamanna i bas bangsa Israel. Gelahna kai? Iperdiatekenna melala kal diberu-diberu si la beluh makeken duit alu mehuli. Kerina iambur-ambur, merhat kai tukur, merhat kai tukur, seh makana seh ukur Raja Salomo mereken pedah-pedah enda. Seh makana nina Raja Salomo, "Kalak si erkemalangen man Tuhan, pentar ia encariken, pentar ia encukupken keperlun geluhna, bage pe pentar ia makekenca ulih pencarinna. Tapi kalak si la erkemalangen man Tuhan, sebalikna, engkeriken ngenca tehsa, berpesta pora, kai ia merhat tukurna, la ukurina jelma si deban, ia saja ngenca ukurina, kesenangenna ngenca ukurina, e me jelma si la erkemalangen man Dibata." Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, keraben wari enda pe, arah pedah-pedah Raja Salomo enda man banta kerina Moria si luar biasa. Ipersingeti kita kerna metia makeken duit. Jadi, temata enda ertina uga kita nggeluh alu kesederhanaan, nggeluh alu encukupken kai si lit alu pentar, bage pe makeken i bas kegeluhenta. Jadi enda me situhuna kai maksud pedah-pedah Raja Salomo enda man diberu-diberu Israel, seh ka paksa genduari pe man banta kerina Moria-Moria, khususna Moria Runggun Batu Aji enda. Jadi, adi metia ningen e, i bas ogenta enggo ndai sibaca, tia artina nisaken, bage pe tidak menghabisken nina, la engkeriken. Bage pe duit, metia makeken duit. Beluh kita mengelola keuangan. Beluh kita makeken duit si lit bas kita enda. Sieteh makana duit enda sebagai alat tukar i bas transaksi pembayaran. Proses pembayaran menggunakan duit. Mon-mon i bas keluarga ape ka genduari pandemi COVID-19 enda, enda sangat berpengaruh duit enda. Sebab melala perpecahan rumah tangga gara-gara la ersen, ekonomi sulit, mempengaruhi keutuhan rumah tangga. Duit enda asal mulana kal ibahan, iukurken manusia guna memberikan persembahan, guna mempermudah persembahan. I jadi jaman bangsa Israel, memberikan persembahan kerina baba ku rumah pertoton. Secara barter langa lit sen. Enda langa lit sen je, barter. Kai lit ulih jumata, e si baba ku rumah pertoton. Adi lit kambingta, baba kambing. Adi lit lembu, baba lembuta. Adi lit kin gulen-gulen, baba gulenta. Adi lit kin gandum, baba gandumta. E kerina ibaba bangsa Israel ku rumah pertoton. Seh makana bayangken adi nai kak ndu labo lit transportasi, me bage. Sibayangken me kita genduari. Adi kami tading i tiban ah, adi nde kami mempersembahken sesuatu yang baik untuk Tuhan, kubaba me kambing ntah pe lembu si mburna. Enca kubaba, la lit transportasi me bage. Adi rumah Mama MC ndai ndeher, banci babana kambing e mbur, mbur denga seh jenda. Tapi adi bagi aku tiban ah nari, kubaba erdalen kambing e ntah pe lembu e ku rumah pertoton enda. Jarak piga kilometer, seh makana, seh ku rumah pertoton enda, kambing ndai pe enggo pengkar. Enggo ka turun berat badanna. Seh makana lanai bo menjadi persembahan yang baik bagi Tuhan. Enca bage, reh ukur manusia guna ngelitken sen. Uga siban adi lit alat tukar untuk memberikan persembahan, mempermudah persembahan. Jadi enda me kegunaan sen enda ibahan awal mulana untuk mempermudah ibadah. Jadi kai lit hasil jumata sidayaken sibaba ku rumah ibadah. Sebab pemahaman kalak Israel, adi kerina kai ulih latihta si mehulina ibaba ku rumah ibadah. Seh makana rumah ibadah enda me gudang harta kerina jemaat-jemaat bangsa Israel paksa se. Seh makana adi nai, adi perang ia, labo markas besarna lebe ibom, tapi kai? Rumah pertoton. E kal awal mulana sen. Kerina sen igantiken jadi, kerina barang-barang hasil jumata igantiken alu sen, ibaba ku rumah pertoton, seh makana rumah pertoton ndai me ingan penyimpanen, penimbunen persembahan-persembahan bangsa Israel paksa si e, seh makana adi lit peperangen, rumah pertoton lebe ikernepkenna atena. Sebab adi enggo kernep kari rumah pertoton e, enggo lanai lit sen memfasilitasi peperangan. Jadi enggo paham kita, adi ingan sen si tuhuna i rumah pertoton, labo baba ku mall, labo baba ku pasar kaget si lalana. Tapi genduari kinatana kai senina Moria sekelengi Tuhan. Adi aku selaku bendahara gereja enda, tiap minggu aku njuma persembahan, 2000, 2000 nge kuidah sen i bas kolekte, e pe enggo ka limpun-limpun, labo si terbaik. Sebab si megara ndai enggo tading kerina bas mall ah, labo ku rumah persembahan enda. Jadi senina Moria, e me awal mula engkai makana lit pertukaran enda menjadi uang dari hasil jerih payahta diantar ke rumah pertoton. E makana iban me sen enda. Tapi senina Moria sekelengi Tuhan, amin pe duit enda la banci nukur kebahagiaan ninta genduari, ras makeken kegeluhen si rasa, membereken kegeluhen si rasa lalap man banta, tapi senina Moria sekelengi Tuhan, duit enda merupaken hal si penting kal. Sebab kai? Sikap sekalak jelma teridah arah uga ia memberikan persembahan, uga ia memberikan duit man rumah pertoton enda. Enda me indikatorna uga hubungen sekalak jelma ras Dibatana idah arah persembahenna. Jadi, i bas 16 arah 38 perumpamaan Yesus Kristus i bas ajarenNa, enda membicaraken tentang duit. Bage pe 500 ayat tentang kiniteken, 2000 masalah duit. Berarti penting duit enda i bas kegeluhenta. Sebab buen Alkitab enda nuriken tentang perduiten asang kiniteken. Jadi senina Moria, adi nggo ndai sieteh kai gunana duit, ate Dibata man banta genduari, uga kita selaku Moria banci mengelola perduiten enda alu mehuli. Uga mengelola perduiten enda alu mehuli, seh makana banci arah duit enda kita banci mempermuliaken Tuhan. Arah duit enda kita banci teridah uga ukurta nandangi Dibata. Kekuatan sebuah negara ditentukan oleh keluarga-keluarga yang ada di dalamnya. Kekuatan sebuah gereja terlihat dari jabu-jabu si lit i bas. Uga jabu e sejahtera ntah lang. Uga bangsa e terdiri dari keluarga-keluarga yang makmur atau tidak. Seh makana adi keluarga-keluarga si lit bas negara bage pe gereja enda, keluarga si damai dan sejahtera, seh makana negara enda menjadi kuat. Perpulungen enda pe menjadi kuat. Jadi e me ate moderamen man banta keraben wari enda, gelahna gerejata enda pe menjadi gereja si megegeh, e makana kita iajarken gelahna kita banci ngaturken perduitenta alu mehuli. Lit penungkunen man banta kerina Moria. I bas keluarga, i bas jabuta, ise nge menteri keuangenna? Menteri keuangenna e me kita kerina Moria. Adi lit pe dilaki palingan 20 persen nge ngenca bas keluarga-keluarga e, apai menjadi menteri keuangenna dilaki. Tapi adi 80 persen, pasti Moria. Sebab Moria me bendahara i tengah-tengah jabu pribadi lepas pribadi. Jadi senina Moria, kai kin dahin menteri keuangan me bage? Dahin menteri keuangan i bas jabu, emkap mengaturkan keuangan bukan untuk saat ini saja, tapi untuk ke depan. Investasi. La ngukurken sada wari enda ngenca, adi keri pagi ka cariken. La bage adi menteri keuangan. Adi kita kerina Moria, la pe lit si ngangkat kam jadi menteri keuangan, kam enggo jadi menteri keuangan i tengah-tengah jabundu. Sebab berhasilna jabu enda tergantung arah kita Moria. Keberhasilan seorang suami karena didorong oleh istrinya dari belakang. Jadi kita nentukensa, kade ita pilih bas rumahta e, tolak ukurna kita, uga ndehara i bas jabu e. Seh makana kita harus banci ngaturken keuangan bukan hanya untuk saat ini saja, tapi kita harus memikirkan manajemen resiko yang akan datang dan memikirkan investasi yang berguna untuk persekolahan anak-anakta kari. Jadi, sieteh makana rejeki si lit pe bas kita enda kerina pelain-lain. Lit setumba, lit sada ember, lit sederum rejekina, erbeda-beda kerina. Jadi enda, adi tambahi pe ateta, adi enggo kin rejekita sada gelas ngenca. Tambahindu pe sampur nge ndabuh ia. La ia banci kuas, tetap kin ia sada gelas. Tapi lit ka deba sada drum ka rejekina, melala ka. Jadi, e me ate Dibata, arah pelain-lain enda kita banci ngelola keuangan si lit. Adi enggo paham kita bagenda rupana, lanai lit kita si cian-cianen. Lanai lit cian ateta temanta si deban, engkai makana ia bayak ah, Pak. Kita bage-bagenda lalap ninta. Enggo kin begah bereken Dibata. Adi kita ngasa gelas ka ngenca. Jadi lo terban-ban kerina, enggo iaturken Dibata alu pas. Adi berekenna kari man banta lebih nasa segelas, banci ka ngeluk kita arah Dibata. Jadi e me ibereken Dibata rejekita pelain-lain tiap-tiap jelma. Tapi yakin dan percaya, adi berekenndu setumba man Dibata, berekenna empat tumba man bandu. Harus iimanindu. Ula kam mbiar-mbiar, ula kita mbiar-mbiar mereken kai pe man Dibata. Sebab kekelengenna, adi banci kita i bas perkara si kitik, pasti berekenna perkara yang lebih besar. Enda lit pe rumahta kitik-kitik je la bersih siban. Uga ia mbereken rumah yang besar. Jadi enda tolak ukurna kita kerina. Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, enda lit piga-piga tips ibahan kami i bas mengelola keuangan enda, mengelola perduiten rumah tangga enda, si lit keuanganna setumba ngenca, lit seember, lit sederum, iberekenna hikmat man banta guna ngelolasa. Lit tips i jenda. Si pertama, kita harus tahu mana kebutuhan, mana keinginan. Harus sieteh selaku Moria. Apai nge si penting man keluargata, apai keinginen si banci itunda. Contohna bagenda. Ari Minggu e enggo dung gereja, ibadah live streaming bage, la lit dahinta rumah. Lawes kita ku mall, iseng-iseng me bage. Enca seh me bas mall ah. Siidah me tas bermerek, branded ia me bage. Hargana 1 juta, diskon 75 persen. Adi 1 juta kal hargana, diskon jadi 250. Ih, enda surung nge aku nukur tas si 1 juta ndai. Amin pe 250 ngenca man gelaren, enggo ka branded. Adi kita tehndu, Moria, si kanting saja pe tas e merga, enggo meriah kal ukurta. Jadi situkur me. Padahal situhuna, sen si 250 ndai ibajetken untuk nukur beras. Tapi erbahan kita ngenenah ndai, ih, diskon, untung kal aku. Hargana harusna 1 juta tas e, tapi kutukur 250. Untung, untung, untung ja, janari kam untungna. Situkur tas la kita perlu. Man kai situkur tas ndai la kita perlu. Sementara ada kebutuhan yang lain yang harus kita beli. Makana kita harus tahu mana kebutuhan dan keuangan. Iseng-iseng ka kita ngenen second, me bage. Aturna ndai nukur ikan, nukur ikan kita nak pasar kaget. Pasar kaget. Seh me ja, ikan ndai pe dat ikan asin ngenca. Uis kadih ndai enggo sada gerobak man tukuren. Jadi, keuanganta enggo berubah arah normal, enggo new normal. Harus kita beluh ngaturkensa. Seh makana si peduaken tipsna. Kita harus lit manajemen resiko. Setiap keuangan kita di dalam rumah tangga harus lit sisihken 10 persen untuk resiko-resiko yang akan datang. Hal tak terduga, adi lit kepanitiaan bage, biaya tak terduga. E me harus isisihken 10 persen. Ntah kari kita kecelakaan, ise metehsa. Lit kari anakta sakit, ise metehsa. Jadi bage-bage me harus isimpan, isisihken. Adi sidat ni 1 juta, 100 ribu untuk persepuluhan, 100 ribu untuk manajemen resiko, untuk hal-hal yang tidak terduga. Jadi lit pe anakta sakit, lanai kita kujah-kujah ndarami pinjaman, enggo lit tersimpan, si buat ka. Jadi si peteluken tipsna, emkap kita harus investasi. Ula timai kita bayak maka kita investasi. Ya, adi man pe bagenda-bagenda denga, pagi pe langa tentu kita man ninta. La bage cara memanage keuangan i bas rumah tangga. Sisihken, adi dat ndai 100 ribu, sisihken 10 ribu. Ula jemak. E me artina investasi untuk ke depan. Untuk anak-anakta. Sebab anak-anakta enda kari labo kitik lalap, labo ia SD lalap, tapi ia bakalan naik ke tingkat yang lebih tinggi dan memerlukan biaya yang lebih tinggi. Seh makana lit waktuna ia sekolah kari, adi la lit siban anggaren enda, beluh ia sekolah, la tersekolahken kita. Uga ukurta e sedihna. E makana tepung anakta kitik-kitik denga, langa melala uang keluar, ula konsumerisme kita sebagai Moria. Si inget masa depan anakta. Adi kita bage-bage nge denga kari lalap, tapi adi anakta la berhasil, bage kang lalap. Tapi adi anakta berhasil menjadi orang yang luar biasa, pasti kita akan berubah. Jadi e me sura-surata i bas investasi enda. Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, kesimpulenna, keraben wari si sendah i bas PA Moriata enda perlu sipahami me bage. Adi kebahagiaan tidak ditentukan oleh apa yang ada, apa yang banyak. Ntah bayak kita, e la menentukan kebahagiaan. Tapi sen harus lit i bas kegeluhenta. Si peduaken, kalak Kristen enda labo lit si mesera. Engkai maka genduari, "Mesera pe kami, Bi, mesera pe kami." La lit kita mesera nggeluh enda. Adi kalak bayak, kalak mesera bali kerina, tergantung paradigmata. Tergantung isi kepalata, kai paradigmata. Pengakapenta, kai kita? Kita kalak mesera, mesera lalap. Lang adi naik sepeda pe kita adi bahagia, ngom kita siakap si bayakna. Kai masalahna? Mon-mon kalak bayak, tunduh pe la banci ia. Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, kalak Kristen e la lit mesera. Ula kari pekara 2000 kita lanai ka nggit kita ibadah. La melala pindo Dibata. Rumah pertoton enda melala sen, i je kerina inganna. Jadi la melala pindona. Pindona uga ukurta menyembah Ia. E ngenca pindona keraben wari si sendah. Uga kita mengelola si iberekenNa. Kai si ibereken Tuhan man banta enda harus ipilah-pilah. Ula lupaken Dibatata. Jadi keberhasilan kita adalah berapa banyak orang yang diberkati dari kehidupan kita. Piga kalak si enggo terberkati arah kegeluhenndu? E nge jelma si bayak si tuhu-tuhu bas doni enda. Adi melala pe hertata labo lit kalak tergejap arah kinibayakenta enda. Lo lit gunana. La pelah kalak ah ndai bahagia, kam pe la bahagia, kita pe la bahagia kerina. Adi la kita ndeher ras Tuhan. Adi la ulih latihta inanami jelma si deban, kita ngenca siakap meriah. Enda labo kalak bayak gelarna. Jadi senina Moria si kelengi Tuhan, kekayaan itu adalah paradigmata. Jadi memberikan yang terbaik bagi Tuhan enda, berikan apa yang ada pada kita. Bagi janda, 2 sen ngenca berekenna, tapi e kin kerina jangna. Nilaina melebihi dari orang kaya yang memberikan persembahan. Jadi, hiduplah seturut kehendak Allah. Kai si ngena ate Dibata, e silakoken. Maka, carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semua itu akan ditambahkan kepadamu. Jadi lanai perlu kita rukur, ugalah ban pe maka melala sen ateta, reh kari kerina. Tapi dengan catatan, kita harus rajin, jujur, hiduplah sederhana, bersahaja, menjadi berkat bagi orang lain. E makana arah hitung-hitungenna, kerina penghasilenta enda, 10% berikan kepada Tuhan, 70% menjadi kebutuhan hidup, 10 keperluan tak terduga, dan 10% investasi untuk masa depan. Ula pekerikel nukur brokat e, amin pe melala produk janari. Tapi ukurilah untuk ke depanna. Anakta, la kita merhat tamat SMA kita, anakta tamat SMA. Tapi lebih dari kita. E makana itambahken Tuhan rejeki si man banta e. Adi ndai takarna man banta sada gelas ngenca, pasti ke depan enda itambah-tambahkenna jadi sada derum. Amin ninta. Jadi senina Moria, keraben wari enda, hiduplah sederhana, setialah pada perkara yang kecil, maka Tuhan akan mempercayakan perkara yang besar. Jadi lit bas ogenta enda, lit nina jenda kata mutiara. Sekecil apa pun uangnya akan cukup bila digunakan untuk hidup. Tapi sebanyak apa pun uangnya tak akan pernah cukup jika hanya untuk memenuhi gaya hidup. Jadi bas pandemi COVID-19 enda, enggo banci kita rukur, enggo banci kita berubah. Adi nggeluh lanai terjeng ngenca cuci tangan, jaga jarak, tapi rumah tanggata pe harus new normal. Irubah kerina perekonomianta. Adi kita kerina enggo makmur, yakin dan percaya kita, lanai mesera siakap erkai pe. Gereja enda pe lanai akapna mesera erkai pe. Adi enggo makmur kerina. Lang adi uga ukuri adi enggo erman diakonian kerina kita akapndu. Lanai lit kerina sen. Kerina enggo lemah kal ekonomi e ninta. Seh makana mbere pe lanai ateta. Biar kita mbere man Dibata. Sementara kerinana lit bas Dibata. Jadi, keraben wari enda, marilah kita erlajar new normal life. Ubah cara hidup kita. Menjadi manusia yang sederhana, bersahaja, ngena ate Dibata. Senina Moria si kelengi Tuhan, terjeng je kata Dibata si seh man banta keraben wari si sendah. Marilah kita tetap setia menjadi menteri keuangan di dalam rumah tangga. Seh makana kita kerina banci jadi Sri Mulyani, Sri Mulyani yang luar biasa i tengah-tengah gereja Runggun Batu Aji enda. Lanai lit man diakonian, kerinana kita menjadi sejahtera. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata si ringan bas Kinirajan Surga, keraben wari enda Bapa, kami enggo erlajar kerna kataNdu Bapa. I ja Tuhan enggo teh kami, maka rejeki si lit bas kami e kerina Tuhan pelain-lain. Jadi si lit bas kami e nge makana bagin kami Tuhan. Tapi Tuhan, keraben wari enda kami enggo erlajar uga mengaturken keuangen i bas jabu kami sekalak-sekalak. Seh makana kami lanai lit kekurangen Bapa. Beluh kami ngaturkensa. Seh makana Tuhan, arah pemeteh kami enda pe Bapa, banci reh kelengna ate isi jabu kami nandangi kami moria-moriaNdu Tuhan. Gelahna ia mengaku Bapa, bahwa kami Moria si luar biasa, Tuhan. Sebab kami banci memberikan kesejahteraan man isi jabu kami, arah rejeki si lit iberekenNdu man kami. Bujur Tuhan, berekenNdu kami kengasupen guna selalu mengucap syukur atas apa yang telah diberikan bagi kami. Maka Bapa, ku lebe wari enda Tuhan, ergiah-giahna kami megiken kataNdu. Seh makana Tuhan pasu-pasu sampur man kami kerina anak-anakNdu. Bage pe Tuhan ertoto kami Bapa, i bas situasi pandemi COVID-19 enda Bapa, man kami kerina, reh tambah-tambahna pemeteh kami, Bapa. Kami mau hidup menjadi new normal. Hidup dengan tatanan yang baru. Ku lebe wari enda, Bapa, kai si enggo lepak ilakoken kami, Tuhan. Ku lebe wari enda, Tuhan, enggo itata alu mehuli. Tuhan, ajarindu kami kerina anak-anakNdu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna negaraNdu enda, Tuhan. Negara kami Indonesia, Tuhan. Tuhan Yesus, kami ersura-sura. Gelahna wabah COVID-19 enda pe, Tuhan, banci dung alu mehuli. Kerinana musibah enda pe, Tuhan, banci jadi pembelajaran man kami ku lebe enda, gelahna kami reh patuhna nandangi Kam. Melala jiwa-jiwa diselamatkan arah pandemi enda, Tuhan. Tuhan Yesus, lanai kami buang kesempaten si lit i bas kami guna memuji ras mempermuliaken gelarNdu. Bangsa kami enda pe erkiniteken man baNdu saja, Tuhan. Seh makana kami rakyatna pe, Tuhan, banci hidup damai sejahtera. Bujur Tuhan, bage pe kami ertoto man gerejaNdu, gereja GBKP Batu Aji enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan. Seh makana, Tuhan, gereja enda pe, Tuhan, banci Kam ulihken kembali. Kami banci beribadah kembali. Enda me ketedehen kami, Tuhan. Pasu-pasuNdu serayan, Tuhan. Pendeta, pertua diaken, bage pe kerina pengurus-pengurus rikutken kerina jemaat-jemaat gereja Batu Aji enda. Seh makana kerina pe lit i bas kepkepenNdu, Tuhan. Bujur Bapa. Bage pe, Tuhan, kami ertoto man ibadah kami minggu si reh, Tuhan, e pe tetap pasu-pasuNdu. Tim keker kami si enggo erlatih-latih guna nikapken kerina peribadahen kami, Tuhan. BerekenNdu kesehaten man bana. BerekenNdu ukur si tulus man baNa, seh makana kami banci melakoken peribadahen i gereja kami enda alu live streaming, la lit alang abatna. Bujur Bapa, enda toto ras sembah kami. Kami reh erkelangkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Mari kita ertoto bagi si ajari Tuhan, pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min Kam baba kami ku bas percuban, tapi olangi kami arah idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Doniku, Tuhan. Pasu-pasu min. I bas kegeluhen. Pasu-pasu, pasu-pasu min. Doniku, Tuhan. Pasu-pasu min. I bas kegeluhen. PA ta enggo dung, jumpa ka kita PA minggu si reh. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina. Salam kasih. Salam kasih persaudaraan.